Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Aye oria otorigeretie eye nege eke negetaseni kia Ndisi TV kebwate obwansu bwonsi boria bonugire ase ekegusii egento kenugire nkeri gotwara ntobe. Igwa ekegusii ekiere nokera buna bono iga twaikire entunda ende togochi gogotebia naki onye gotagete gotorigereria ase emitandao yaito yonsi tiga gotwara obwoba. Rika ase Facebook Ndisi TV News Digital igo ore enjoy mono igo oregokie mpaka enkoro yao etebe naki ee inche nomogusii naende bwanche naki igo onyigwete buya koba omogusii. Ase okogenda ase YouTube igo okorika Ndisi TV News Osoe korora abagaaka b'engencho baria babwate obosemia bogokonya obongo bwao na gokoinyoria ngai oruete nario oramanye ase ogochia, ekiagera ekegusii goteba naki onye komaete ase okorua nabo orasa komanya ase ogochia. Igwa, kogoteba ase ensemo ende igo okogenda ase omotandao onde korwa ng'a www dot ndisitv. Dot net gwasoire kwegokia namang'ana ekegusii. Engaki eria yaeta igo twakwanete toga buna omogusii are kong'anya gocha gocha, tokarwa oo togacha akarwa Kisumu, oyo twachete gokorera iga iga naende ntorakora ntogendererete, ase are korokwa Perhood. Perhood igaa twanyorete ng'a ase aa. Erieta eri ndiri ria kegusii, na omosongo ochete abwo ase akorokwa Perihud, agakwana ng'a ase iga arenge atobu, ebinto bire oo bire ebiya, emete ekwama ebwate amatunda amaya, omosongo agateba ng'a very good, omosongo omogusii agagechenchia Perihud. Igwa, ekero omogusii amenye oo, natwara amang'ana amakong'u oo, ekegera ekiagera. Obokendu obwabete obonene, chimori chiarengeo chigokwibera, ching'ombe chigokwibera, abana bagokwa, aba bago bago endagera ekanga kwama because ya obokendu boria, na abanto bagatwara amarwaire ao ase eng'encho ya obokendu boria. Bagateba yaya iga rwabeire rwangabi rwang'iti, tiga ching'iti chichimenye oo, bagateba ng'aki iga iga biakorire ki? Biangire. Ngotebiwa tore kero kende ng'a gari kabianga, ase naro emete buna eye agakwanirwe iga iga, oragende ochie gotukoria inse, onyore ebiee bi'omogusii bire ororo inse abwo, onyore chinyongo chigatindekire ororo na amori ekero bang'anyete, ngotiga barenge ebimanyererio. Bono togochia kobwatera korwa abwo, toeresi bono ekere barwa igaa. Nkai bagenda gochia, ko ntarachia kobeka enachi eyio. Igwa, mogusii tare korwa ase atabwati esababu gose atabwati engencho yaye. Oka nase aamo buna twabwatiri gocha, aruete oo ng'a nase engencho babucha. Mogusii nabwate engencho yaye gose embu yaye, ko mwabuchire ase aamo, kwanyora bake bateba naki eh. Tiga togende gochia borabu, tochie korigia ase eyio nengencho embu y'omogusii yarenge bo. Na ase naroro omogusii nabwate embu yogotaka koba bweka na efamiri yaye gose na eamate yaye bweka. Ninkogera yarenge naki, ah inche bono tonya komigana na abamura baminto, tiga ng'ende ng'ende gochia ase gete iga ndosie ase, mbe inche na omogusii nabwate embu eyio. Tari igo rioka, omogusii nkong'anya arenge ase engencho ya oborwaire. Omogusii nkong'anya arenge ekero aorokigwe, aorokigwe aorokigwe chisaini ndatebe gose ebimanyereri naki, gento motwe ngochia koba kere. Eita buna bono nkoigwa omogaka agoteba naki, omorero bwomanire, yaya gochia motwe esegi nere oo, ba batama, bagenda. Gose ebimanyereri biacha enyoni gose na enyamucha ere yateba yabaorokia ng'a igaa yabeire bobe, yabugia enyoni ende yabugia morori, bamanyete emaana ya omorori oyio. Bang'anya. Yarokia emete nkorokia yarenge chisaini chi'okong'anya kw'omogusii. Rinde barora emete yaarorokire amato onsi pi, yabatebia ng'a yaya egurugura ngocha ere. Iga enchara nere motwe, omogusii obwate riaria ng'aki twaorokigwe nengoro yaito ntori koganya. Bachikia abikororo, bang'anya bachia korigia ase ase bogochia koraba. Igwa, bono twaikire iga aria ase akorwa kabianga. Ongochia koba omogaka oria. Atogendererie korwa aria bono getwaika kebianga biangire, chiombe chiakure, abana bakure, chimbori gochia ngoko chire, ebinto biasarekire. Ng'ai bagenda gochia? Bono togochia kobwatera abwo, na omogaka nara obwate chisemi echio, ekiagera omogusii agoteba naki onasemi asemi omwabo. Mwaka nyakundi, twange omogano ng'ai bono ko ki kobianga aa, ng'a ng'ai aa bono biachia biancha. Omoraria, abatorigereretie bono, inche nokari nyakundi, nyakundi bw'otundo nkorangache, mochokoro omonene obarari. Aiga seito naetwe rieta ria seito tingomanya ndi nagocha koegwa, omong'ina mama akandoka eria ase obokari, intwe nokari nyakundi Thompson. Bono ewiki eria omokubi oria ntwarora buna abanto bamenyete Kano. Ntwarora buna Kano yarenge ey'omogusii, ntwarora buna abagusii bamerete chikabira echi chinde, ebisaku ebi binde. Bakabamera, na ebisaku biria nabirobio bikamera omogusii, bikamoa omonwa, omogusii akabamera amanyinga. Omogusii oria otigarete etwarora buna iga agokwana, oyo ogokwana ekemanyinga okwana are, oyo ogokwana ekegere nkokwana are, lakini na omogusii amanyinga. Ntwaroche etabia ya omogusii buna ere. Omogusii botambe nomorigia, nomonto okorigia, na monto okorigia tana korigia ase aikaransete. Iga bagoteba ng'aki moseraibu tana kobwekana mominchoria. Mominchorimi, ng'aki bono, mominchorimi tang'ana moseraibu, yes. Bono omogusii mominchoria ime, eyio yagerete ng'a nabere ase iga arenge omorigia omonibi, bono arende asoka achie koniba. Ekero abanto baria chinyomba chiria chionsi chiaika kano chiaikerana ororo chi'omogusii abakungu baria bonsi Sita, Mobuchaibu, Nyamesanchwa, Nyamoerere, Nyageita rogoro, Nyageita maate, Nyamekorogoto, bonsi abanto mbasoete bono korigereria bono goetanikana. Togakwana, enyomba y'Osiango na Sigisa yaruete yaruete enyomba y'Osweta oibabe ya Nyamesanchwa. Nyaboke, nabwo abatang'ani basogete bagacha, bakang'oina, bagacha bakang'oina ang'e gososia, bakarua abwo naende bakamenya oo, bagacha biego. Omogusii ogotacha ogotang'ani ase tore bono iga gusii, na osiango na sigisa otangete gotacha biego. Biego omogaka okwanera nere Nyamira ng'umbu. Nyamira. Ehe. Naende kababere ororo chigeneration eyemo iga, bakamanya gosuka korwa oo, bakagenda Beliguri, abwo ase bachiete koroka Kabianga. Bono aa Beligudi noo abamwabo ba chindoto bagocha goteba ng'a ng'ai bachiete gochia, nateba omokubi oria ng'a Oisukia akabogoria abamwabo abanchari, akareta. Ogichoncho akabogoria abamwabo ababasi, akareta. Kabichi, mosinto oyogo, mosinto oyogo mochokoro, omochoru Sankore, akabogoria abagirango bamwabo, akareta. Arabu banyanta, akabogoria mosweta bonsi, akareta. Very good. Banto aba mbangochera rimo, kera enyomba yabwate omorai obo, bakoimoka bako barora ng'a enchera nengiya, enchera nendabu, bamanya gocha. Naende oyo manyanta ere iga abogoretie abanto abange, ekiagera manyanta osweta. Nere obogoretie korwa aba abamachoge korwa aria obokione yonsi, akabogori iga abogoretie ng'a mosweta ikari, mosweta igati, ogati, na mosweta sugusu. Mosweta sugusu nomogetutu, mosweta ogati nomonyaribari bwensi, mosweta ikari nomomachoge na abanto baria bono imanya ntobaretete bo bonsi. Basi, bono tiga tochakere okomenya gwa kabianga. Okomenya gwa kabianga nabo kwabete okuya ko nokobe. Ase aria abanto aba baete omogusii buna barwa ase batanya koigwa bokendu, ase batanya korora mbura nyinge egotwa, ase bakorora aimogete igoro embeo obokendu, amarwaire agatoora, abanto bakarwara bagakwa, etugo ekarwara, chitugo chigakwa, mbamanya buna abwo akoremwa na binto bibeku botobu biame, obori bokanga kwama, amaemba akanga kwama, bono abanto bakaba batabwati nguru, oibabe barenge chihanta abanto barenge gotwara, okoba ndagera etaiyo, bagasinywa kogenda kobwata ching'iti abanto baria ekiagera bono bareire barwarire. Bono rende, kumbe nerire richencheti mogusii tamaete science, ng'a eye bono nerire riachenchiri iga iga gekoba iga. Bakamanya koimoka rende ekere bakwanerana, bakamanya goteba, Bono rende kabiangire, erio iga abwo kabianga gakarokirwe Peligut. Bono ekere bakong'anya eri bono bagoteba ebinto biangire. Bono rende kabiangire, ntokong'anya? Ase abwo akarokwa kabianga mpaka bono, rende iga aria onyore ase Kabianga University ere. Ekenyoro keria gionsi aria Belgut, noo abagusii abwo bang'anyete. Naende mogusii nonya orenge kong'anya, tarenge kong'anya bwensi, iga arenge gotiga abande. Igo still ekero baria bake batiga bakagenda komenya mpaka bono, lakini bagakwana omonwa bw'omorominta. Ase omogusii, omosigisi iga akarokirwe omorominta, ekiagera abarominta na abanto baye ngotorwania, baye ngokora ki? Kai mwaka monguru notegererete bori? Ee. Bono abanto baria bagaonchoka bagakora omonwa bw'omorominta, abarominta. Bono Ekero naende esegi yacha korwana y'osao-sao, abasigisi baitwa banganse na abagusii bonsi, abasigisi baria bare ne chinguru b'oroiboro bakaera. Naende abagusii abamura naende bagatiira gochia abwo rogoro bagakabia ng'a ense eyio bagachia koibora abasubati baria batigarete oo bakaiborigwa. Igo naki ngotebera ng'a oria nomonwa ore bw'omosigisi, lakini amanyinga ringusii. Igo otagete goteba okari aria kabianga ekere abarominto aba baitwa baera, naende omogusii nere oruete aa agachia korosia egesaku ense eria? Naboigo igo Na igo. omanye kwamanya gochia gokora ng'a Iga aria ebachete bakaba nabwo baba chinyankongo chi'omonwa, intwe tokaba chinyankongo chi'amanyinga. Igo, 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 igo. Ka, ehe. Baria nabanto baminto, otatiga bono bachencheti bagasoa gokwana eke egesigisi, buna bono abanto baito bakorwa baenda America, kwaigwa nabo are omomwamu oyomino gagokwana omonwa bwa ekeamerica gokumia ng'a omonto oyo nomoamerica. Aba ekero abasigisi bachete esegi eria ntoyekwanere, abasigisi ebachete bonsi pi, naende bamanyete ng'a babuire. Abakungu na abagaaka abarwarete nabwo batigarete ka nebimwana. Bono ekero babugwa esegi eria batangeranwa amaate, orooche oro twachakera mpaka amaate aa, orooche rogachenchia rokaba amanyinga, kera omonto agakwa. Ning'o rende orenge gochia konyora naende gotogoeta egesaku ki'omosigisi konya kiaerire, kiaereire abwo? Bono naende abamura nabo baruete aa, naende bakaenda kobokia raria. Bagachia kobokia egesaku eke. Bono kere twaruka bianga ng'ai twachia. Bono, ekero bono kabianga yatosinyire, nabo twanyetagete tochieti atambe. Togasuka ake iga gochia moino, togasoa Kericho. Ase eke nabwo tarenge korokwa Kericho, tingomanya gose ba nkoroka gose mbuya. Ritang'ani kabisa abwo abwo Kericho, noo omogusii arwanete esegi entang'ani na konyebua. Kericho? Kericho. Igo Kericho nerieta ri'ekegusii? Naende ndiri ria kegusii lakini rende nomogusii oriretete. Naende abwo Kericho noo omogusii aumerete omoikwabe omotang'ani. Konye mogusii tana korora moikwabe. Naende. Omonto nare okorigereretie ase etibi iga ya Disi, okumbire ng'a omoikwabe, noratoeresere ake iga omoikwabe ng'o oyo? Ekero oria amanye ng'a ki, omoikwabe, omote, inki eke? Bono omogusii ekero aumire omoikwabe, Ehe. abaikwabe na abamanyi. Oh. Abamanyi borobega borobega rwa oasingisu, abasingisu, nabwo bakorokwa abaikwabe ase ekegusii. Eh? Eh, bono ekero achia ko ko Omogusii natang'ana Kericho, omoikwabe agacha akanyora omogusii ororo. Omoikwabe akanyora omogusii buna are omoerigeria na omonibi na omonini, iga abwate chiombe chiogotonerwa, o iga abwate chiombe chingiya, chiombe chinyinge, chiombe chinoru, na omoikwabe momoroche neng'ombe. Nero obogima bwaye, agateba, agachaka ing'aki togokora toure abanto aba bamoikwa begoetana amang'ana y'omogusii. Chiombe echi, barabwo ne chiombe baroche mbaroche banto, eh, bakaenda rende riicho ri'omogusii bakaenda gotema chiombe. Nonya esegi yabwaterete ense, abagusii buna konya bachandirwe, konya baretire obomo bare amo, omogusii naria arwanete esegi einyoire mpaka bono. Esegi eyio yabwo nero yaitete eri omorai bw'abaikwabe orenge korokwa ng'a ore Kericho. Bono ekero ore Kericho aitwa, akwa, abamanyi bakaba nobwoba mono, bagatama, bakaba batabwati morai. Abamanyi baito bande bagaitwa bonsi. Omogusii akaba nomorembe abwo ase abwo akarokwa Kericho, ase omorai bw'omoikwabe aiteretwe. Ko Mogusii agateba, Ase aa twarwana chisegi iga, abanto aba twababuire batamire, twamanyereirie gose Twakarengerereti gose. nkwebanga bachi nkwebeka amo, Kweboserani bakari. kweboserani bachia bachi gocha. Aiga naro nabe, naende akairana kabianga. Naende nachiete ba gochia magega. Akairana kabianga bono. Ehe. Eh. Ase twarua nonya barwaire gagoturwana binto binde biri koba, tiga naende torairana gochia. Bakairana ororo. Bono ekere bairana oo, kabianka, kabianka eye bogusii tarianchete korwa oo. Nonya egakorwa oo gakorwa gakoemincha kabianka nki ngokora? Abamanyi baria kumbe nobomaene bwarenge, bagasoa kobabwatia bono ne chisegi, kabianga teri arera kericho. Esegi ekarwana naende bakababua. Bono kabianga eye namarwaire asoire bono bagusii basoire koba chinguru chia Kenya. Inkinye ekeng'aini omogusii kegateba, Iga togokunya omotaro omogare kabisa ase twa ebisarate biaito, chinyomba chiaito ase tomenyete, omoikwa abe kagocha tagotamboka motaro oyio. Otaro oyio ogakunywa, okabiama, okaenda enkoronsi. Baria bagochia gocha bacha bobe, kai! Bakairana. Omogusi akegitera na omotaro. Ekero egitera na omotaro, bato abamanyi baria mbaigwete obororo ore Kericho buna aitetwe, mbatagete ne chiombe. Bakaenda bakabeka negurubu bagateba, Omotaro oyo nka tokonyekora, toikere abanto baria. Bakanyora obong'aini. Bagachia bakaiyeria emete emetambe, ekaba ekagwera omotaro oria bogeka eka- e- e- ekaba buna etaracha. Ekero emete eria yabe yaba buna etaracha, Kayayeba botuko, abaikwa babe bagasoa aba, ekura ekura tegasoa, noo abamura abagusii baitetwe batari bake, noo enibo naende emechando eye yasoa, ya basoa koiberwa, noo. Abaikwa abe mbanyoretwe umo abande nabo bagaitwa, lakini naende bono ekareta naende obwoba ase omogusii. Naende mo naende bakaenda bagaikaransa abagaaka be chinyomba chionsi. Omogusii iga arenge kogambigwa nabagaaka ba kera enyomba. Monto taiyo orenge kore ko omo orenge goteba ng'a ebakorangereria abagaaka bonsi ba kera enyomba. Abagaaka ba mobasi, abagaaka bamosweta boge, abagaaka bomochorwa, abagaaka ba monjarindi b'amache, abagaaka ba sereti mobusero tabori omwabo, baikaransa, bagateba, Bono norwaki tokoagacha? Bono tiga toagache orwaki ase omotaro oyo korwa ime. Abagusii bakaba buna Abaisraeli bakoagacha chindwaki. Egento twa nasinywa iga ntamanyeti bono mosi moraria nai baruseti esimiti lakini etogotebiwa buna Lakini mbaroseti. etogote Baroseti. baroseti orwaki ng'a bagatiringa esike. Na amagena bakarosia orwaki, bakegitera. Omotaro okaba korwa isiko, orwaki rokaba korwa ime. Mbamenyete orwaki orwo ime chigeneration chitari inke, mpaka abarominta bagasoa. Konya abarominta mbarache. Abasigisi. Bono bono ekero abasigisi bacha, kai, bakarina chindwaki echi. Bakagume. Bakagume, bakarina chindwaki echi. Naende aba abang'ao bacha, naende twarwarire korwa naende aba bacha, nario omosigi omo nario omogusii asoete korengereria ng'aki bono ngokora. Abagaaka bagaikaransa, abwo abagaaka batebete, Barari nere orenge omorwani egiata, orenge akamura k'emiaka emeke, eyio omwaka oyio iga orenge bako estimate koba 18 1880 iga gochia abwo. Ase entunda ende ya kabere, aye oria otorigerete ekero tokoirana, nkotorora korora Okong'anya gwa kabere kw'omogusii korwa Kabianga. Eye NDC TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato. eyemo, isano na ibere, eyemo, erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Nere entunda ende aye ngogotebia omogusi ominto ande ose asore, na aye gegwasemigwe korwa Ndizi TV, naye somia omino, samia abana bao, tiakona korwana esegi yogokwana ebiswahili nyomba, ebiswahili ngekare esukuru, ebisongo mbikare esukuru, kore nyomba iga agwo, tegerera ekegusii kebwate, tebia omwana ng'a yaya, ng'ereria orogaro oria gose oroteru, ng'ereria gento gete, ase omonwa bw'ekegusii. Bono ngoitwa ntore entunda ende twasoire, yogochia gokomanya ng'aki Inee! Bono omogusii oiranire eria kabere iga aria kabianga. Naende omanyire konontwa nababisa ba kabere, ntwabwate oria orokwa omoikwabe, naende twamanya konyora oyo naro gose na omosigisi oche oyo babeire chigurubere chikorwania omogusii korwa aria kabianga. Igwa, akamanya goteba iga, Inee! Bamura baane, chinyomba echi chionsi, aase aa nabarenge agiya, ko kabiangire, yaani ka ko ababisa aba batoengera, twagacha chindwaki, twagacha chiirima, batambokire bachire, totakorwa ase ako kabianga rende. Bono nare koirana ase omogaka Okari, Inee bono gwarwanigwe ebinto mpaka amarwaire bayaremereirie, ebinto biakong'ire aa, batwarire ababisa ara kabere. Ng'ai bang'anya bachia Okari? Bono ekero bang'anya korwa kabianga eria kabere. Bono omoraria omogusii nabete nomomaisugusu, nachiete akabeka ekomiti goika bankomanya ase bakong'anya gochia ase bakorwa, naki bagiterwa, ekiagera nonya nase bagochia naro. Segi nekare. Bono ekero bateba ng'a tiga torue aa iga, bagasuka naende motwe asinini, bakage bakaroria Sotiki. Bagasuka gochia Sotiki, bagachia bakamenya karibu gati gati ya Sotiki na Ikorongo. Sotiki na Ikorongo, noo bono ase rero iga ere ang'e ekero okarogoro aaria gochia ang'e iga abwo Ikorongo monyeroche. Lakini kobang'anya gochia oo, totarachia gokwanera amang'ana amange. Omogaka Monguru nabo aratotebie ebikaranso ebi bi'abagaaka aba, mpaka bacha korua amachiko aya, bacha korua omwerekeo ng'a abanto aba barenge kong'anya ng'aki biagakorirwe, erinde tomanye ng'a amasikani ng'aki arenge gochaka ase enyomba y'omogusii nyomba mpaka yasoka sikaria mpaka yachia gokora ki? Kogenda. Na abang'ina nabarobwo ase okong'anya oko iga bebire, gose nabarobwo mbabwate egasi yabo baye gotokorera, na abana rende. Omogaka Monguru. Erio bono mochokoro buna kwana antebia, Nyuma ntarachia abwo, gose ki mokong'anya ngotebani more ng'a egoika iga nari tokoimoka? Omogusii kegori keria giaito ntwabwate gento eke mwaroka chinsa. Ntwabwate ng'a naki twarenge kobara, egere twatebani ng'a. Inse ya koboko onde aro. Yaya ntwanyebwate. Ndero yacha, abasongo bacha gose nari bayaretana. Bono intwe ntwabwate ng'a naki tokomanyererania, egere naende oikere abwo igoro igoro tonyorwa. Buna bono mobwekano, nintombire biare kogera inde kwang'anya. Mwatebani chinsa. Twabwate eng'iti ende nero yare kogera mogusia ong'anya, tari makweri oka arenge. Eng'iti buna eye tari ngenda nse, neng'iti nyamagoro ane yare korokwa ekebwe. Kebwe kogiacha kiabwe ng'a bwe, bwe, mogusia okare, omiaka yane tekoreng'ana bichokoro ebi bire aa, igo inche namanyire ng'a mang'ana nara. Bw'ekigo kiabuga, koreta kiarenge ikuba, koreta kiarenge makweri. Inde abagusii rende bagaka baria bakoro twaikaransa twateba ng'a yaya, gose ngongo ibere, rogongo oro rwatobereire bobe, rubue mache gotokogera iga, mang'ana nara. Inde twaimokerera igoro, twang'anya, bono twakang'anyire twensi, eki ekeokorera omogusii are chinsemo chionsi. Onde orenge osinyure ogendo, gose mong'ina orenge morito, onde nkogonkia arenge rituko erio, onde mosiereria, otebe ng'a bibwe ebi nabichie bibuge tiga bibugere gochia nanaroseranire, otigare abwo. Batigara abwo naki ekoba nokaria ateba ng'a mogusii imanyinga tari monwa. Na mogusii nongongo, igo are korigia chingongo ase rogongo rorame, oro korwa asinya, gose eng'iti chibuche taa, batebe ng'a yaya oro ndwa ng'iti, tiga togende rogongo ronde. Ng'aki rende kobatebani tiga togende rogondo rogongo ronde, totabwate ensa, naki tware komanyererania ng'a tiga toumerane ngaki gete. Bono intwe abagusii boronge igo tware kobara egento kiarenge gotoraa abachokoro gose ne risase, nari mwaroka erioba bono. Ng'aki erioba mokoroka egerumba emaesani gose ng'aki? Emaesani gose sani? Ng'aki rende mokare koroka gose? Sani egeruri. Eh, sani. Sani, Esa- risase. Esani. Eh, ri- sa- sani. Sani. Tari sahani. Eh, rende bachokoro mwantebereri. Nari nkoigwa buya kinde na bachokoro. Eh. Bono bono intwe bachokoro, igo tware gochaka kere kobwakia, igo tware gochakera ng'a orogoro tomerane korogoro rwabaririre. Aa rogoro korwabaririre, aiga gere komwachire ne chinsao chiko origereria ense eyio obwate, korigereria norogoro rwabaririre, igo okonyora ikomi nemo igoro igoro. Ikomi nemo norogoro rwabarira. Orogoro rwabarire. Ehe. Bono intwe buna totabwate ensa ase kware gotengera nkorwa rogoro aa, okorora bono nki kiabarire korwa aria, kwaimokera abwo. Onye mwachikanete, igo ogotebiwa ng'a yaya, mambia ntore rogendo, orare na ntobere omonwa, oimoke korwa rogoro rw'abarira. Gotwarwa rogoro rw'abarira. Bono koyaba ng'a nero ense eyemo, aa bono gose riamoniri, erioba bono rogoro rwaerire, aa bono riamoniri. Igo nabo ogotebia omonto ng'a toumurane keri rikomoni. Ee, Aha, eyio toumurane nense ende. korikomonia. Mhm. Aa bono neriiyo eri mwaroka gose ensani, Na riria rikonya koraa omogusii, eri riatongetwe nengoro yaito. Otwaru rende riamoniri, ntosoeti rende ng'a yaikire nchangarari na gochonia. Eye ne chinsa isato, changarari na gochonia, aiga bono chisimbagera chiachakire gokamwa. Gokamwa, eki negeswahili intwe nogochoni twanarenge, Aa bono ne chinsa isato, nchangarari. Nchangarari na gochonia. Na gochonia. Nchangarari ninki? Echingi. Bono chingi echi gochiacha, gose gwateba ng'a chinchangarari chiachire, inchuo turia ngocho- Tochoni. tochoni. Otwarwe nchangarari, ntori kogenda nsakia, echi chiabeire chinsa inye bachokorwa. Nsakia, mogaso oria omuya igo, ogwoterera omwansu, bono aa nsakia na kemigere. Aa mogaka gaikaransa agwota nsakia, orentire na ekemigere, nkonya ko konya koma kobetera are gochia emioro. Gose na kemigere eke nkiarenge nangencho. Gokwagendete nka gwatomwa korwa gesarate ng'a genda nka orabie mochie aba abanyamuma korwa kare abanyamenu na abayamenu y'abasaria, oranyore gakwebia gose kwabeka ekemigere nonya ngento keria akoete kiarwa mobere. Gotwaika rende komwareta chinsa echi mwaroka ng'a chinsa isato, intwe gotware goteba ng'a gochia ninchage na nchangarari. Echi ne chinsa isato. Ezo nsa tatu. Komwachikaine na monto, barora ng'ombe egochonigwa na nchangarari, nchangarari rende ne chingi echi ng'ombe kegochonigwa, Agotebi mochokoro buna akasiko na agatebi ng'a yara, inchu turia nchangarari Nchoni. egende nchoni. Bono gotwarwa nchangarari, echi rende inwe mwareta ng'a ne chinsa inye, intwe gotware goteba ng'a ochiche ng'ombe gochikoirwa marisio. Bono aa chiombe chiarusigwe bweri, chiirwe ase chigochia korisia. Oyio nero bono chinsa inye igoro rende Igo otagete goteba ng'a ng'ombe nchiare korusigwa bweri maambia buna nkorora rero? Yaya. Inye. Riria marisio narenge, naye chintamori nchiarenge igo obonyansi bokinete ng'ombe ekoriseria igoro, nonya marwaire tarenge ang'ombe. Bono gochia twaika rende chinsa echi inye ng'a nchage koiruma risio isano twamanya gochiroka Rusia tigeria mori nchage ase chimori komwakora gokama, bono rende ogochia komwakora gochonia, bachire kobeka amabere akebirandi. Bono ne chimori nkorusigwa chiarenge ase chiare, chiirwe na chirochio chiagigwe chinye korisia. Echi ne chinsa isano. Bache korwa mwaigwa. Ntoigwete omwaka. Moigwete? Toigwete. Buna yaraye omotwe one omorito. Aya nyigwete omwaka. Moigwete? Nsikore omotwe ore omorito. Ng'aki nateba yara chinsa isano? Chinsa isano igo gwateba ng'a chinchage chiakarusia obweri chinsa inye, morigi chiatigara aa, ekere bakora gochonia, nachio chinkoirwa chire chichiri koagageria. Inche Chinchage gose ne chisimbagera. Bono Nere oteba. Simbagera, Eh. mori chiasimbagera, Ehe. na ng'ombe mori chiasimbagera, yara tari kwagageri kwagageri mwana. Bono bono bachokoro, aa bono mboro twaikire mori gichiarusi buna chirochio chibe chirwande kamuru chinya ko koira monwe inse. Bono togende ng'a riareng'anire, echi ne chinsa isana nemo, koriareng'ana. Bono tokogenda chinsa isana na ibere, bache koroga aa, ng'ombe chiaigotire riria obonyansi bwakarenge kare, gwatebigwa ng'a nsari na mbaru. Nsari na mbaro, aa chiombe bono chiabarachire. Nsari na mbaro. Chinsari na mbaro, nabo motamanye ensaria. Chinsaria. Chinyoni echi nchiacha chigasira. Chikorusia chiombe ebinera. Bono chiarusia chiombe ebinera. Eh. Richi barachete. Na amatusia. Eh, na amatusia. Aa bono chibarachete, bono ng'a nsari na mbaro ng'ombe gochia chiabaracha. Aa bono nsari na mbaro bachokoro bane, yara naye ngotebia. Ninkoigwe, ninkoigwete. Nomwogo ore tokoreng'ana richokoro rikaranda. Bono bono. Eh, inche nenchome mose. Bono ninche ogwete yare. Bono abache koronsa aria na mbaru. Aa naende tware koroka ngaki ya matusia. Bono nse aria na mbaru okwarora ng'ombe esongereire igo, onye neyao kwamanyire ng'a eng'ombe eye nere na matusia. Kwaminyoka naye gochia ororo, kwaiya amatusia aria, kwabeka buna richoko riria rigoteba, kwagenda gosamba, kongosamba kwarenge ogosambera amato, omote tware koroka ng'a omotabararia. Okoriyekera omotabarari ime. Uyara, takonacha rioso ya. Bono bono, gokware korosia iga buna ngetabo. Kwamitera matusi aya ime igo, kwaringania, kwagenda kwabeka omorero igoro. Bono echinsa erenga nateba yara? Echi nisano na ibere. Oyo naborie richoko reri. Inche? Ee. Yaya, yaya kwana chisimbagera chiao. Igo toigwe? Kai. Nomo- Eh, eh. nomorito tiga onye go- Eh, eh, kwana chisimbagera. Eh, nisano na ibere. Eh. Gochia baracha. Ee. Ensa, ensa, ensa nensaria. Bono Ensa bache chiamatusi amo ensa na ensa na isato. nsaria yaya Eh. sana na ibere. Eh. Bono echi nsari na mbaro na matusia isana na ibere nabora. Tokorura ende isana na ibere komwateba ng'a nsa mwaretire gochia ika isana na isato bache okoro. Bono gose rie morengari bweonchoire. Ng'a toumerane morengari kobweonchoire. Igo nsa nane. Omorengari kobweonchoka. Igo bono omorengari oyo orochi gochia oiraneti naende oonchokire korwa ase erioba rikorwa. Eki nirenga nateba onye mokare na mato. Isano na isato. Isano na isato. Isano, isano na ngwanse Isato. isato. Eki nakio ekegusii. Bono ntogendererete bachokoro, gotwaika rende echi mwaroka ng'a kianda, echi kianda gose riebererekire riarure aa koriareng'aine igoro aa, naende riarorire gochia maate, echi nkianda igoro. Rikorokwa ng'a riebererekire. Rioba korieberereka toumerane. Toumerane korieberereka. Ee, gotorwa gotwarwa koriebererekire, ntochieti bache okorwa ng'a riekumbire. Riebererekire, chinsa chinde chikorwa riekumbire. Gwekumba rikare. Ikomi. Omonto naro karatiga ndarakobwata mono. Omonto naro ore goteba naki, kai kwarikumbeire, kai kwarikumbeire, igo ng'ai bwaireire. Ntokamanyete rende bache okorwa intwe konya twachire, ng'ai kwarikumba oye. Gwatimokeirie. Gose intwe twagatebire, Nyansa iga oye oye, Abakoro- Nyansa iga. Bono Abakoro iga bakanyokire chinsa ikomi. Igo orikumbire, ng'ai gwatimokeire. Oh, ng'ai gwatimokeire. Eh. Gose naigwe oyonde ogoteba naye mwancha gotokorora rende omogaka ase okoro. Ogoteba ng'aki, kai kwarikumbeire, kai kwarikumbeire kumbata. Egento eki nkiareng'o? Ebi mbing'werere emiaka yaino. Bono inche nkare kweresa Ehe. emiaka yane. Mm. Bono bachukuru, gotogendetie mwang'inyoria yara nagotire ng'ai naikeria. Ikomi. Mbwene riebererekire, riekumbire. Riebererekire. Amakomi. Riekumbire bono. Gotwaika rende bachukuru ng'a rieberereka eching'ana chikomi nemo, ndichageti kogenda nyiera. Kogenda nyiera. Ee, bono nyiera, gokorora naende obobariri buna obo bwarenge ng'a korwa rogoro ang'e, Bw'orogoro. rogoro korwa abarira, naende gwacha konyora maata gochia ase erioba rigochia, riachire nyiera. Korwa nyiera echi ikomi nemo. Bono tokogenda rende, nabo twakabarire igo intwe ntwabwate ensa. Nonya mbono yaranya tari inwe mwanyegeirie, ng'ai nare komanya ng'a insa nchikare chikare korwa ikomi nemo. Inche nerioba nare kogenda na rirori. Bono gotwagenda ikomi na ibere, ntotebeti ng'a riagorobire, ko riagoroba, kogechi kare gochi kogenda ense eyemo. na nusu techieti maiso abakungu. Gochiagenda ibere, ntotebeti ng'a bono uta morero. Uta morero ki? Otagotiga richokoro ngotebi. Bono morero bareta bauta, echi bono ne chinsa ibere. Gwatumire, ngotong'aina ore sokoro, Ndatuma na- ngai maiso abakungu oyare. Tegerera, nateba ng'a gotwarwa ense eyemo, twagenda inse abakungu na eyemo na enungu. Eh. Tinentebeti bo? Ah, totebeti. Aya aba mbaigwete amatao, oragotebwa mbuya aro. Bono bono, aa amaiso abakungu. Gotwarwa maiso abakungu bono, yaikire aiga ibere. Aa chinsa ibere, gotwaika isato, igo togoteba ng'a morero goutwa iga gati ya ibere na enusu, uta omorero. Goitwaika isato bono, twamanya goteba, Beka mainda riko, chinko chiri chinatu, chinabatebetie emete eria yabekwa riko. Chinsa inye. Aa twaikire ng'a getutu gi'ekumba na monto bw'ekumba. Kwanya Insa ine. kogenda bachokoro. Getutu gi'ekumba na monto Ochi gotugama. narora ng'a nakero ki gi'ekumba. Bono monto bw'ekumba kumbe ne egetutu Egetutu. ki'ekumba. Otwarwe ng'a getutu gi'ekumba na monto bw'ekumba ntokari kogenda chinsa isano. Echi isano Bono ayaikire, reta abagaaka kobaikaransete, bono bareta roo na kerandi, banya kong'usa enyasore, enyasore eye nero yare kobakora ase baikaransete, batwara batari toro, batwara na borendi boisaine. Aa bono ne chinsa ere ng'a nateba yara giko. Isano. Roko isano. Isano. Bono eh, bateba ng'a reta. Igo ya- yasore yarenge eriogo ri'ogosiri chitoro, yareta oboremu, Ngaki eyio abagaaka yokorenda enibo. yarenge na ngencho, toro nchiyo, yasiria obwoba, yareta oboremu rende orendere chiombe. Aa naikire isano, teigeti rende isano nemo, aa igo bono okieno yaonchoire. Sana saa sita na okieno yaonchoire. Okieno yaonchokire, nonya kwarenge monto muya mogaso, Orogocho korobegete iga. Gwaonchokire nonya emorogi yane achakere ayaye. Ekemira giachakire. Nonya omoibi noyo achakere ayaye. Saa sita. Bono okione. Eonchoire. Gose eonchoire. Aa nonya kwarenge monto mosacha, nabo ogoteba ng'a yaya ng'era rikanyimbo korwa abwo, nchiere ndoche ng'a bono. Okione bweonchoire. Okione eonchoire. Ehe. Togende bono chinsa echi isano na ibere, okione koyoonchoire. Bono yaikire chingaki chi'amareti. Kai, iga abanto bare korara botuko saa saba. Bare korara naende okwo nokomisokia, ogocha korara yara buna omong'ina. Agesarate. Eri nario ogosiba enyasae. Bono nario ore momura omorendi. Bono kwamisokia kwagenda mareti. Korwa mareti kwanyara kwamanya konyora ng'a nyoni ngoko ndagori bono nsana isato igoro. Ngokondagori netuani, tuani ninkegere. Ng'a nengoko ndagorori igo saa nane. Igoro, gocha ore nonya nengaki etuani ekobuga, ore ng'a chinsa ere enka yabuga igoro igoro. Eria entang'ani. Eria entang'ani, ngokondagori, gose ndagori ntang'ani ngoko. Bono, abwo nsaa nane. Inche mbabori yara onye montegererete igo mbabori ng'ai nachakirete. Bono bono, bachokoro, aa, gotwagenda aa twani nochia otengerete okoigwa ekobuga rioka rioka rioka. Saa nane aye goika gochia ika kianda na enusu, aa ndagori ya kabere, gose nero yabugire naende, kwamanya bwanakire. Bono ndagori ya kabere koyabuga, naende origererie gochirogora, okonyora ikomi na emo igoro igoro, naende orogoro Orogoro rwacha. rwabaririre. Bono ase togokoorera, nakoorere rituko. Ase ogocha komanya ng'a yaya bono orogoro rwaetire, yabeire ikomi na ibere, aiga ngoncho. Okoigwa engoncho yabugire, ngero ngoncho, okoigwa engoncho yachakire kobugia engero, aye origererie chinsa chiria igoro igoro, ikomi na ibere igoro igoro igoro. Bono bachokoro bane, nabo intwe tware kobara igo, ebinto engoro yatongete, erioba, chinyoni, Emete buna enyasore etware kong'usa erinde toronche ikoba, nabo bono okobara gwaito Bono kwarenge igo. Bono omogaka monguru totebie ngo abanto ekero barwa sotiki ekero barwa kabianga ba ba bagocha sotigi barigereiri mpaka ikorongo bono tebi ngo ekero orogendo rwarenge gochakwa kong'anya ekiagera ebinto mbiarenge oo temo Omogaka nyakundi tiga nkobwate omonwa ake igo. Ngotebi ng'a abarigereria baria bakorigereretie aye nyakundi, abarigereria baria bakorigereretie aye mogisangi, igo basemeti ng'a naende entunda egocha, noche ochakere abwo, naende obatebie ayande. Naye omorigereria onde ase TV, manya ng'a twakorekire, twakunamire, igwa. Oyobwate amaiso nabakwerorera. Bono bono engaki ende togocha, ntogotebi naende ayande gochakera abwo gochia motwe, ekiagera monguru na omotwe abwate omoke ko ayare ime namange. Igwa, genda ase Facebook, Rika Ndisi New Ndisi TV News Digital. Gokogenda ase eh, gento okoroka ng'a YouTube, rika Ndisi TV News. Gokogenda ase ewebsite ya Ndisi TV, tiakonya goekwechanda www.ndisitv.net utapenda yaani ebe bo. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia. Ndizi TV.